Hello guys, good morning. Hanyo hai lam sogo anyo channel no ke mia to nugu to khana mia ni blog ang tini dao tinin blog nge khana danai tam ni ke horo jora mai thang o sung student te se college life belanyo video to ngabon bagai tinin blog khana mannai khana ni blog ten din mannai ke baksa buji ya motam biang ni tini ro ro kha mia di ro kha hai hin to khana ati a sini time kre sung YouTube chiming khai to nge kabang ma jaga no krungi to man bagai ne ke tinin blog khana ma da hai to kha abon bagai kuilan nagar sana te mia je recording khaimani mia tini rumani abo engko kisah boys phayang ka jago aboni bagai aro nagar sanka hepon tawo khain he noni bosango nagar sano tamning kangka ang wasipno micro go use khaijiya kongka pula test khainya jikya aboni bagai ne ke kisah problem ungthaga nge khaka norok an video rok sajangin to khana hanai rumani angke je ketal hanya rok bangno hain sapina agini kongkok tokminai subscribe khainya di channel no tam ke anu sing nugla goro orang tubi tongo ketal resap mung eba phanyai sal rogo tekam klaiman klaina haipona tabuk sak jora je ya presyaman ingke resap mung kaisa recording khajik tongo obo to tinin je blog jak obo kisa khana norok ka abo bahing jaka comment khalai di te tini tekam update demand rwane naitung norok MTK official notice Albert Pargo 5 kewa ang sajak no 5 kewa thang kan ani sak ni introduction na hine awan bagai ang taw introduction bagai thang nonga tang kan ai location nai chumang Albert Pargo sma failesio tam ke agulio asek location jamalia bui jothano khlai paijak mang nei o kisisa mane laisme sinja hai bongo o kisisa introduction denan bagai sa asek location nai chukjak ni bo mana bui ngai tam ni ke ang nai thoka saruk sinai hine kha khai ke abo introduction ba ke bahing jang na roga bono nai tini to saru yabo 5k jefro 5k kanai 5.00 offer nang upload khai nai horungtun salungtun offer no upload khai nai ke nai chungni norok tini te tam update demand ri chongna hakeno tini ani logyo phaisa waja bono belanya bo ketal cameraman yango iko bono jara ani blog nai tongnai borok to sinin thakana bono no camera mamulia bono no tui phaiso ani assistant boy ngo bukharok kisa dujak ngai tini phaili angka bonon tu phega bono bo phurungtui te anu bo video khaite ingka chubalai angka bo angka nai chongdi dabun introduce khai pele kya sak no bai jen ingka saimya angka norok nuknai 5k subscriber thangpuru ani angka 5k jefor ko apronang upload khainai tini sekang tangi khaima khaikya mani ke besango belanya project kawanga tongani ingka 5k to jefor pang kai manong kang khakai ya tini no ko shooting khai pa sine ne shooting te shot ni mano gan logi to yang cameraman Mr. ni bung sadiba o muni khorang so phaya bisho devar ma po ya no nuknai 5k subscriber thang purani introduction ni abani sinimung kokoro bai inge sinimung jara je abo comment abo hai khayo je kobrong sading ke bongbai kobrong sai tongwang abo ani sinimung ni kaisa abo thanai blog thanai abo jefro 5k subscribe thang apro thanai bar ma sapiro abo na tamni ga ke koro ma chuma so english wa chuma so boi baksa mo hai comment khain tong je abo bagi se ganor nai tong ni tini te tam update demand wana busango Rick naked sakane risako sang fa nei bit sang ki qualify for nang he mai tong na rung ya ang len no no gwe kor sirang fa yo kala no can on see me no mokol call of fana mutrika hamaya no night to fana te ang nei pa ya kok thai gre ka wani te ti ma sa nai no kari hani night tok bor samung pai kya kon bai kya ang ka taw sung thalai sinai dibor bakai chongkha dibor kheklai chokha sarikna nai chokha one ta kheka siang like video khaima jaga ro ko hanyo busang phai la sir sukan bun nahar mungo onek dangerous hanyo aglo khon har tong ka la che ba expression ro phai thamle tisma khaile tin thike ke video ko introduction video rong to kam ken khai kya kha khoi nor go ro jagan ni tin te cham update mano wan sung na le te tin te no khosang no khosa kya nane no khaya phana to close khair nai last ko
oke jara jara nai tong nai rok no sao subscribe khaina di subscribe khaije rok no bar bar ma sao go subscribe khaina di ogo neta no kok sale da kisabon no no kok sare hnala Salia. kisabon kok sare sita kamla tongwai ngeke kaham tongwai di asung no norwa musango update ma kar rona parni phaiwa ko bai tabo mukhi salai tonglayo don neta boran jani ti phai ge hiru naila bin bora se kosong kosong haibun thogo ka neta bor mane phai ge sagadi bora ase agartala town shahar to belenyo bora mana kutuk Gol tu. borone Ben par tu ta. Wah.